Хуссар ӕфсӕддон зылды дохтыртӕ Цӕгат Ирыстоны равӕрдтой инфекцион центр. Ӕдӕппӕтӕй хайады ис 100 бынаты. Уый тыххӕй хъусын кӕны Уӕрӕсейы хъахъхъӕнынады пресс-службӕ. Медицинон кусджытӕй уӕлдай ма ӕххуыс кӕнынц Хуссар ӕфсӕддон зылды ӕмӕ Кировы номыл ӕфсӕддон медицинон академийы ӕфсӕддон дохтыртӕ. Кусджытӕ ифтонг сты хъӕугӕ медицинон дзауматӕй, нырыккон кусӕнгӕрзтӕ, улӕфӕн аппараттӕ, пациенттӕм цӕстдарды монитортӕ, рентгенаппараттӕ. Республикӕйы цӕрджытӕн медицинон ӕххуыс бакӕныны уынаффӕ рахаста нӕ бӕстӕйы хъахъхъӕнынады министр Сергей Шойгу. Сӕрмагонд курдиатимӕ йӕм фӕсидт регионы сӕргълӕууӕджы хӕстӕ рӕстӕгмӕ ӕххӕстгӕнӕг Сергей Меняйло. Уӕ зӕрдыл ын ӕрлӕууын кӕндзыстӕм, раздӕр тагъд ӕххуысы клиникон рынчындонмӕ Хуссар ӕфсӕддон зылдӕй сӕрвыстой цыппар тоннӕйы туаггуыр. Через 12 военному госпиталю Райстам бардзырд республикон эндокринологон диспансеры. Ныртӕккӕ коронавирусӕй рынчынты дзӕбӕх кӕнынӕн бацӕттӕ кодтам 100 бынаты. 68 бынаты та барӕвдз кодтам медицинон кусджытӕн цӕрынмӕ. Хъӕугӕ кусӕнгӕрзтӕй уӕлдай ма медицинон центры ис химӕ зилӕн уаттӕ. Медицинон кусджытӕ сты фӕлтӕрдджын, хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынмӕ сты цӕттӕ.